Тааттаҕа Ийэ сылын үлэнэн уруйдуубут диэн улуустааҕы форум бэрт тэрээһиннээхтик ааста. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүҥ. Талба талааннаах иистэнньэҥнэр, минньигэс астаах ийэлэр атыы-тутуу быыстапкаларыгар дьон тоҕуоруһа муһунна. Уолбалар кыбытык ньыматынан тикпит саҥа панноларын кэлбит эрэ киһи барыта кэрэхсии көрдө. Ис хоһооно буоллаҕына, биһиги былыргы өбүгэлэрбит маннык көмүлүөк оһоххо ас астанан олорбуттара уонна буоллаҕына бу маннык биһиги төрүт иһиттэрбит, төрүт туттар иһиттэрбит манныктар диэн оҕолорго үөрэтэр, иитэр сыаллаах. Элбэх оҕолоох ийэ Мавра Беркина тикпит таҥастарын атыылыырын сэргэ тута сакаас ылар. Бэйэ дьарыктаах киһиэхэ маннык тэрээһин туһалаах бөҕө буоллаҕа. Бүгүн бу халадаайдарбын аҕаллым. Эҥээрдилэр аҕай. Хакас бөҕөтө киириэх буолла, бары нүөмэрбин ыллылар. Туора Күөлтэн кэлбит элбэх оҕолоох эдэр ийэ Анастасия Потапова кулун тутар ыйга социальнай хантараагы түһэрсэн үлэтэ-хамнаһа тэтимирбит. Көрүөх бэтэрээ өттүгэр минньигэс туортара хамаҕатык атыыга бардылар. Атыны киллэрэ сатааммын, сонумсата сатааммын араанай атыны оҥороотубун. Туортары четыре вкуса эн оҥоробун. Алта амтаннааҕы эмиэ оҥоруохпун сөп. Креативнай индустрияҕа таһаарыылаахтык үлэлиир Камелё компания ийэлэри туой иһити оҥорорго үөрэттэ. Саҥа сатабылы баһылыыр баҕалаах ийэ элбэх буолла. Бүгүҥҥү тэрээһин истэммин эрдэттэн хоруттаран кэлэн олоробун. Бэйэбэр буолан кыра тарелочка оҥоро олоробун. Все онно бу үлэбигэр кыракый соусниктаах комплекте. Маннык оҥоруохпун баҕарбытым ыраатта. Куоракка оҥороллорун истэ-истэбин наһаа ымсыырар этим. Уонна бу кэлэммин дьэ баҕа санаабын толоро олоробун. Парикмахердар, визажистар үлэлэрэ күөстүү оргуйда. Кэрэ аҥардар баттахтарын, сэбэрэлэрин оҥоттороот фотозоналарга тута хаартыскаҕа түстүлэр. Бу оттон маннык күннээҕи олохтон кыратык сэргэхсийэ таарыйа маннык кэлэн оҥотторор үчүгэй буллаа дии. Сонун. Бу буолбут тэрээһин быстар быһаҕаһын сырдаттыбыт. Киэҥ хабааннаах форумҥа ийэлэр үгүс үтүөнү түстээтилэр, кэскиллээҕи торумнаатылар. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.